bom don marli de ho. Pini abang ke achu festival, ZKF kekan atum aphan party ko. Lasi non bojar kori po dak Tinali Daily Market lo. Bihan dai po ini sini lang, sini ponpo. Ne lake chinine ne ta yo. Hilsu kali. Lake la ZKF kan atum aphan si anong ison chipipo, ladak ke nangkepidun na tangka hormu sitame pu chethak seroipo, pini abang ke party pipo, anuttin anta. Ladak abang ke Tinali la de yo. Peta, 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 peta. Dak along pensi netum han ponpo. Labang ke Daily Market lo, dak anjangso along Daily Market lo la. Yo, dak pi han dai point ne si ne. Yo, market lo, Daily Market lo de. Oi, come on. Fulkopi, ha? 40 na. 40. Okay. Loi thak, loi thak. Kon la, 2 kg. Dinpho. Dinpho. 5 কেজি লাগে, 5 কেজি। 5 কিলো, পিস 5 কিলো হলে দাম কম। 30 টকা ল'বি আৰু 5 কেজি। না, মহাজন। মহাজন। 5 কেজি হ'লে দাম কম হ'ব। আদাটো 5 টকা দে। Oh, netum kedam lok lo yo. Ladak sports hostel. Dak anjangso sports hostel adim lo. Daksi kekan ta kacharli lo lapen party ta daksi pipo. Lasi non netum sports hostel adim along han hai bang thonam pong ke kaprek ason ako dolang pulote netum ori dam thupo. Lasi non sports hostel nangli lo yo. To ladak netum kan charli adim lo. Nang, nang, president secretary ke dahai dulu. Jo nongle, choi aphak ok lo, labang ke pakreng soi le. Non abang ke ne hem dampo. Ne hem dampo, ono dak Jambili athon do, Jambili athon van ni, ono dak pang-i ason do ri. Pini abang ke ne cheparong arni pusi Jambili athon ke chevanpo, dak pang-ipo, laso room along namsi kadokave na choran chopo. Si non hem dampo, Jambili athon nampo de. Nangne det pen Jambili athon nampo de. Okay, itu hem lo. Hem kimer dopik. Puta mir, puta mir. Jo dak pini an pachorapji arni along sai keklem lok lo yo, dak itum sai kecherap lok lo, la pini kechorapji aphan kadokave hadak ZKF along kehaidun atum aphan pini ke an kechorapji, lasi kadokave atum ta nanglangnon yo. Han kelep lok lo de, don marli atum. Tun lok lok lo yo. Yo. Yo, kong-er yo pitang tok ne. Kimi tok lok lo. Yo, han tun lok lok lo. Labang ok prai lo, labang kangmoi han lo. Labang ke, mana him tok lok lo de. Yo, asna lo, lapu labang ke, kimi kan lok. Yo, han tun chepadik lok lo. Yo. Kangmoi hai tum nok lo, lapu-an abang ke chepaduk so kali lo. Oh, ho lahenlo, la batch batch henlo. Bohon nai abang tha dei. Jo asna abang han itun lok lo jo. Lang-ok itunpo. Jo. Mo nani biya tangho, nani damsar tangho pipini de nahat mane hang dei. Tun thek pikpik lo ta ke. Pachum me pikpik lo. Le montri, master lo. Latum ke just puya lo latum ke. Itu ke student lah ya. Ya. Sob student side lo latum ke. Klem chepaduk dun tu. Dak si klem cholo, hem klem ne kang pe si ni lo. Yung mes det pu. Jo, pini ladak, la han kitun hon osomar atum ok kephi nangchon pro man me kar ke det lo, non amni ekdom. Lasi han kitun atum bang, alek cha phai pin lo. Lasi la kan chepate de la, laso akron longpo. Oh, Jongboho atum laso akron mane ladak han kitun lo lang chudun susu ma me kar ke det lo. Koma la keso me pakari aphan radet do-an sitame kevang aphan si choningri iklo. Ai kangmoi henlo dei don marli. Labang e tha-ok henlo. Angko ki-up cholang dei. Ai kangmoi han chomepik lake. Henthu pen kiba bhipi. Bang ok. Pini aphan lo. Oh, pu klem chepaduk atum na side le jo. Best team ivan atum lo, atum ke best team. Best team anong-e lahenlo. Best team anong-e pini cholong pu. Oh. Ho lake nai dun dei follow lake. Nong lo. Oh, Rangsibon kephi chepaduk so li jo. Mekri anta janglap lo jo. Hala ok kephi. Oh, phi paduk lo. Chiru bong ano ya. Saint Teresa GS lo dei, don marli atum la. Dak ke Saint Teresa GS pusing dei ke. Ok men po jo. Bok bok nangsi kejok la. Men aphrang po. Labang ke han parvo lo dei don marli atum. Lake han parvo lo. Chome pi lake. Itum hanjang so along best cook. Ladak han serong han lo. Lapu ke ok kaphek. Pini lok lo. Kirot lok lo jo. Kevai chodei ya. Kevai chodei ya. Imung pong ke chu. La bong bang sini su li jo ekdom. Lasi ekdom phi lap lo. Lun ke lun lo. Rupsing pen. Okay. Eastern College a GS lo la. Jo labang ke light fitting lok lo dei. Halogen fitting lok lo labang ke. Non abang lun chitu pangcheng lang pu, hala ketokvek abang methang charjuji pu, lasi non lun chitu parjulang pulo, lapu abang hala yo ketok abang, lun chitu ketok abang si, non vang-etlo, lasi non abang ako lun pangcheng pu dei. Lasi labangso alun kadokave rat angno parjupo. Labangso alun abangke lun dun-iklo, lasi ladak guitar avelo, lapen bad baki konghu songhu kadokave lahai abangke en-epin pensi ladak nelitum charli-iklo. Lasi laso kijumesen sen ajoine pensi aphrangsi anong elong dunlo, lasi alangliphan suri suri kachoro pajir-iklo, lapen ke non kevangji arni an sitame lapuson nangcherap dunbompo pusi ningjelo. Mung along kelongdun a certificate mate kehok alo le non ilitum chepajir pon lonang. Kechengsi lake thai ke-ap along, thai ke-ap along ladak sitame kechengsi anong-e si chepalong ponlo, first prize iklo. Labangke akehai Bidya Sing Ingti. Kadokave ta Richard Ebitson. Chorolo. Beta Richard Davis. Chorolo. Puthot Hongjai along akhai Jameson Teron. Alangliphan Hongjai along angthong ponlo. Chorolo. Sar Dipen Gogoi ahin pen si pajir ponlo. Thank you, sir. Longdun aphai labangke 17. La-an chot ta kalilang, ako Richard F nanglang. Mister pen Miss ta first lang. Tangrumpet 19. 19 ke first damlo. Dei. Lapen second mate adunthu anong-e. Labangke kadokave pangrumpet throk. Lapen ke abersi lapen ke kijumnei. Labangke third lo, kadokave pangrumpet phli. Lasi Pangrumpet pen 29 anong-e vantanlo. Inone lo di. Mesenlo kadokave sitame lake ilitum kadokave kachepaduk chepalak pen danglok, kadokave bidi suri pen danglok tangka maha nangkerapdun labangso ahirjume lo, lasi lahelo. Lasi pini aningkan abangke ilitum kadokave aphanta sok athe mesen. Si nanglongdun ma, ko-an ansi tangka nanglodun ma, laso aphuthak sitame kadokave angno neli pachini pruipo. Chok ma chokche? Chokche pulote adhang neli chithap thappo biya. Lasi lahelo, aphrangsi abangke ake-ong nai anong-e si neli than paphrangpo, labangke best team. Ilitum kadokave si best team apharman ke ilitum tangka vantanlo, lake ko-anlo chinilo ma? Chinine pulote 3000. Lake ilitum best team kedam anong-e apharman lo de. Lapen adunthu quiz competition labangke third si chepalongdunlo, labangke prize 5000 sitame zero isi kom de. Ko-an kom ke? 500, ba hong ko the bi kena tu. Puthot langpon thulo nang, Ritnong Chingki kadokave bang ko-an dolo? Bang 15. Bang 15 angbong pen tangka ko-anlo kelong chini ma? Ha? 200. Nong-e si chepalongdunlo, lasi ilitum nong-e apharman tangka longlo, 800. Nimso Kiro, aphrangsi anong-e longdunlo, atangka vanlo ilitum 200. Man kedo MAC alangliphansi lamthe hini kepathan paphrang. Chenjo. Ilitum mate, nanglitum kehai mate, congratulation, Hanjanglangso unit team atum aphan, a president kan chenglok, a secretary kehai atum kedo-an, members kehai kehai atum, lapen ke Hanjanglangso unit along kachepate abangphu abangphi kedo-an, mumar atum an, neli ahin pen nanglitum aphan suri suri ning aklong pen ning kangsam kardom pajirlo, kardom. Ning kanglang atum athak pining sitame nanglitum labangso zonal mate havar Karbi Riso Nimso Rong Aje along nanglitum best team pinong pining thap sitame chevan thek apot neli ahin pen sitame ning nangrongdunpiklo, lapen ke ning ta thekpiklo, kecheng pen sitame rong ketong pen lasi nanglitum aphan nangchiningje. Pining sitame Hanjanglangso unit si best team abangke chevanji pu sorry pen lasi neli ning thedam. Lasi lahenlo nanglitum kadokave aphan sitame neli ahin pen ning arongpik anlo, nanglitum labangso best team kachevan thek apot, lapen ke ne ju kedamtang hal havar Riso Nimso Rong Aje along sitame je chijat tekang a unit tin aphan neli pesar pi pakep lapen choi hongthor pakep adang piji pu alam do, lasi nanglitum aphan sitame neli ahin pen non laso neli lam secretary non labangke president ladak unit a president a secretary arideng along neli nangpale ikponpo. Lasi nanglitum kadokave sitame ning aklong pen congratulation nanglitum aphan pajirsi neli lamthe abangke lapu-an than lasi ington tong. Alo. Nangpi tekang pen alangli prabin pen nangpalepo pu apot. Kopipi ha nangpi puke? Choi hongthor pen pesar pi. Arloso atum ke pini nangne di. Kecheng lang mati. Kecheng lang. To choro lo, ajat lo sitame. Non abangke nangtum aphan pini ta nangji pu neke proposal nangpipidun halo de. Chok ma chokche? Pinso atum ta seleng. Pinso atum ta seleng nangji pu eh. Nangji ma? Nangji pute madam dolo mati. Madam dolo ta ajat akam ta chunpo. Choklo bo. Madam dolo te ajat akam ta chunpo, lasi athalo. Kangli lamchak ateng pen nelitum longpo pu ning the. Nelitum apai apo ba akhei atum ke a prize lo. Nelitum nening arong lo, lahelo nelitum a prize ke lahelo, nelitum ta pini neli ri nangchak. Lapen ilitum pen kana rap lo rap. jutang jubat kadokave atum. Lang jutang virpo pu he, machi puji lang jubat virpo pu he, machi puji lang lameng virpo pu he, machi puji lang lamchong virpo pu he. Virvelo itum lapu jongsi klem ponbom, dambom. Tangte pini ladak Hanjanglangso KCS pen kachipatedun kehaidam nong-e aphrangsi best team kelongdam pen nangchilethu ladak itum havar along ning arongpik alam, laso amei along non nangkachetongdun ilitum kachinghon nei MAC akehaipi lapen ke social worker dak kedo-an lapen ke Hanjanglangso KCS pen President Secretary lapen do-an sarlar atum, kethe keding atum, lapen mumarli korte marli atum, buche atiripi atiripi atum a puthot dak itum ahavar pen kachipatedun riso ejang atum, itum ahavar aphan la-an nongme nongnam kevan ning che-arongpik thangjang me rat aphan seta ili non pirthe do ako. Non itum along isi a-center dokoklo dak. Riso ejang atum la-an kelun kekan arong alon kedo apotsi itum la Jambili athon pen cheng ichor an ke chipidun nang. Itum pension apoisa pen, retire apoisa pen pusi nelitum banghini chingvaisi Rupsing aphan hanglo nangtum laso abang nanglang ma pu, amatsi o nangji pulo. Lasi ante nohok tame nangtum chitoinon, atangka abang netum nangridunpo pusi netum chechakdunlo. Lasi neli pini arni sitame chetheklonglo, pini arongpik lapen neli chorbang akam dokok ma nangledundedetlo sitame neli thanlo. Ye, athengno si jo, ye, parjaplo, chelang mepiklo si thanlo. Nelitum aphan la-an nangkachinghon pen ajok alangliphan tolitip ari chaida base pati sina. Alangli abang pulo Jambili athon ta nangpi-etlo, cheng ta longpo, lapen abangke non ako chong ta nangpithu alam puke. Lasi alangli nangthanlo, chong ta nangji pulote, order noi pusi alangli pulo, lasi kesoi abang aphan ribomlo. Alanglitum sitame hem nangji pulo, lapen ke KCS aphan ta nangpipo pusi alangli ako lamchak nangchipithulo. Jume lo di. Long pesing karong ke ahok lo. Limso mar ni mave mar ke daksi kachetong. A unit kadokave kejapon atum pen chenglok lapen atum kadokave honsari do-an aphan ta lapen ke dak bidi sore bidun kethe keding kadokave atum aphan ta ning aklong pen neli ning kangsam kardom, nangtum aphan jonglo kardom. Si maiphu kehai lapen ke chunbang lapen dak kini kardom MAC kehaipi pen dak le kurusar baro saru prasar kadokave dopet. Lapen dak kethe keding, la ketok kelang achi ahin pen amo pen chenglok. Lapen lun barim nang asonsi itum tokbipi akehaipi do, lapen jo, la ni madam atum kadokave te, kadokave angton si. Talitum pini dak chetong long, ilitum chetong long, chethan long, chemum long, labang ning sampik hangja. La ni phli angbong si neli lun jirpo ketok nangji. Lasi pajun nangpo. La jirpo angbong, la ni phli angbong si lun jirpo patang nangji pu amatsi neli tame abangke kemanghulo. Non abangke ani cholo jo. Kadokave aphan pacholoklo. Jo. Kangmoi dolo. Nang-ok dolo. Si bone phang-ok. Phang-ok hem bang. Jo. Lapu ke Miramex. देखो, देखो, इतना tasty, tasty होगा ये। Oh, alam pun jong pu eh, bosong kan to. An chulok le ho. Ancho puma. Ancho na. Ancho chelang na. Chelang. Awar piye. Kome began, nang began sana kalau. Non bang choran chopo yo, netum ta an chelok lo yo. Johnson non ta, la Rupsing, Asna. Netum ta an chelok lok lo, netum ta ne ta an chopo, lasi an cho, lang ren nang lo de ho.